Te jai hok, bohut din por, mane onek bojor por, Ruja upasikabor maddhome, mane tomar loi dega degi ayo, lagot papi, ecche porichoy onar subade ami ecche toma idu lummegi, ta hiju hoda hobore ekkan sujug olode ai de. Ei ekkan hoda agede, punyo manujore poripurnota gorai. Punyo manjore hidi poripurnota gorai. Mane poripurno suk anoyon gore de. Ekkan udahoron jodi di ami, hono ekko manuj te jodi phol hedo sai de, te sei phol gaccho durij udi no pare. Ta hiyo jone jodi sei gacchot phol hebatte jeinei hono jone jodi thela de, sohojogita gore, tahole siyot sei gacchot udode sohoj oi na no oi? Mane hedokke guri durij hodar hodar ukko manye phol hebatte sar, am gaj ai, am phol hebatte sar, misti am, ekko sei gacchottun do udi no paror, kap bijol hinitti ai. Ta sei to thengot duri, punot duri jodi tolenittun hono jone jodi thili de, tahole sei gacchot udode sohoj noi. Tahole se udode sohoj, ta sibe udi udai nijeyo phol hei pare, oporjonoreyo phol habei pare. O, thik todrup bhabe jibonot jara punyo kormo goron, sroddha goron, biswas goron, mane gyanmulok kormo sompadon goron, se manuchunor jibonot sei kusol kormor darai je ekkan phol lab oi, te sei pholan nijoro suk oi, opororo suk oi, de. Nijeyo suk bhog guri pare, oporeyo suk bhog guri pare. Te senotte olode mottun jekke gyan nei, mottun jekke sroddha nei, tahole mui oporottun sunini ok, oporore biswas gurinei ok, sroddha gyan iyeni bara puribo de. Te se oporo sroddha gyan baranar moddho dinedi te sei sukkan lab gora jai de ai de. Te senotte olode ei punnoi manjore hidi poripurnota gorai. Hoito ikke no guribo, ne? Kintu seiyan hotte istofa no dena. Mane ekkan udahoron docchu, hono ekkan podot ami adir. Sei adana pottanot no lunge pojjonto tui judi jiyo pai mo oi thacche oi, tahole to tui sei gontobbo stolot lumide oi noi. O, tahole siyot dhire aste ok, je aste guri ada puribo, tarpore tui gontobbo stolot lumibe oi di ai. Te iyo thik sedokke ami jara manuj oye punyo hormo gurirai, ei punyo hormo guri, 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 guri amare ekdin sorgot ja puribo, manuccho hulot ja puribo, uccho huli, dunu huli ja puribo. Te senne guri gontobbo stolot ami nirbanot, amar gontobbo stol olode nirban. Sidu jate lumi pari para gurinei amar hidi se doge ada puribo. Ar judi hono ekkan karon bosoto, hono ekkan osroddha bosoto, hono ekko bektir hono ekkan karon bosoto judi monottun sroddha homi jai, biswas homi jai, gyan porihani oi, seni sroddha biswas gyan porihanar onar karone tui judi dhormore biswas no jai, kormophol biswas no jai, sroddha no goroj, tahole tar obosta hi obo? Ada podot jade jade ada podot jerai, ada podot biri eje para obode. O, gontobbo stolot ar lumi patte oi noi ar. O, te tahole sidokke ole, siyan ortho olode dokke, tor sroddha porihani ole, gyan porihani ole, biswas porihani ole, dan sil bhabona ei punyo hamani no gorle, tahole tui papani guribe, okusolani guribe, norogot jaide hamani guribe, opai jaide hamani guribe, durgoti oide hamani guribe, durdosa oide hamani, dugot porede hamani gorle, tahole tui oi gontobbo stolot hono din ar sohoje lumi patte oi noi ar de. Te senotte olode ei amar jate gyan porihani noi para, sotsonge tha porede. Bujili? Sotsongo ekkan hoda agede, sotsonge hidi sorgobas, osotsonge sorbonas. Ta ami do sorbonas hiyo jone obar no sei. O, sorbonas hiyo jone obar no sei ami. Ami side bekkune hidi sot manujor songsorge thenei thei ama jibon unnoti, ujunyo mukke sorgomukki, unnotottun unnoto, srestottun sresto, edokke guribar ami mane sedin oniyo. Te senotte siyen judi sedi oi, tahole amar sorboprothom dorkar te hide Kolyan Mitro upodes dhorana, Kolyan Mitror loge songsrob gorana, Kolyan Mitror upodessani palon gorana. O, senne ole tahole ami ekdin je se gontobbo stolot lumi paribong mui aide. Te senotte sedokke gurinei tumi da idu ekkan sobhaggo, hoito rujat ai sroddheyo Bonobhante jekke 99-ot idu borsa docche, hoito tumi sigon ela o. Kintu sroddheyo Bonobhante idu ek borsa guri borsa durinei duri. Idu manuchchun eto sroddhaban mui sangi aide. Ekhono porjonto tarar se sroddha otol. Ta mui aro emon manuj dekkong, Ramatte Bonobhante judiyo thai. Ei babotte tara dokke gabujje po dekkonge mui. Ranga sanga sehara dol, bujo, mui nije jiyong. Dibe tara. Ukko jiyelottun icche goi si guro bebo. Ei ai mot heye aro bor bebo loi hucche baje bujai. Bor bebore ekko iya bike hotta loi iya bajai, bacche bajai de. Ei se bacche bajo hotta loi mure murai hul padi dide mare felle de. Othoso hudu TTC sorogo siyot de, mui nije jiyong se paganot. Manujune te jekka mujje do, karon o hala mujje pulit tulit ejon bili dore, no ejon. Te sabol senne manujo agon. Te idu do sroddheyo Bonobhante ek borsa guri thenei te manuchunottun je ekkan sroddha, je ekkan biswas, se sroddha biswasor juare ekhono porjonto tara basoman. Mane ekhono soloman, tara se sroddha, se biswas, se doge doge puo sareyo gore tulodon. Tumiyo no odo se doge doge o, iya, toma pojiyo nai. Ma bappo jodi thik thele, pojiyono se doge gori udibak. Se doge tarayo Buddho Dhormo Songhor proti asthasil biswasi onei oi, tara jibono sebabe gore tulibak, sebabe salito porisalito guribak o. Tahole sebabe salito porisalito gorle ui hongotte iyano dokke ami ekdin phol hei hebong oi. Mane phol hebatte ser mui udi no parongor, hono jone tili dibak, te se tili dinan olode duccho hoito bhante dai tili dedon, sroddheyo Bonobhante amare tomare tili diye, ikko se dan sil bhabona punyo gurinei ami sugi agi ba morleyo sorgot jebongoi, ei sidok gurinei amar thelaan sidokke agede. Te senotte e dhormo ara, gyan ara, iyeni no obatte hoyede, sot dhormo ara, gyan ara. De, sot dhormo ara jodi hono manuj oi, gyan ara jodi hono manuj oi, tahole sei manuchun ode pode jaide, ode pode mane ortho hi? Ei je manuj icche ami, sei manuj hulano aribede tui. Ei je ekkan hoda, gorib icche, dhoni icche, je manuj icche de noi na, ongo prottongo bekkani, at, nak, sok, kan bekkani poripunno. Te iyano mane jodi sot dhormo ara ole, orthat tui jodi dhormo punyo no gora jai, gyan ara ole, gyan bolte tui sari ajjo sottore jodi bichchej no ja jai, dhormo punyo iyeni kormo, kormo phol jodi bichchej no ja jai, siyeni jodi ara hocche oi, tahole ego ja tui pappani guribi, tui pappani gotte gom pebe. Pappani gotte gom pele tui norogot puribe goi. Ui apatoto pappani gotte gom pebe ni, siyot ikko gathar moddhe hotte, ei মধুময় ভাবে মূর্খ যবে করে পাপ, যাবৎ তাহার ফলে নাহি পায় তাপ, যখন পাপের ফলে দিতে থাকে তাপ, তখন পড়িয়া দুঃখে করে সে বিলাপ। Hi holo gathabo? Modur lage. মধুময় ভাবে মূর্খ যবে করে পাপ, যাবৎ তাহার ফলে নাহি পায় তাপ। Jotokkon porjonto se pabor pholan bektibo idu no eje, totokkon porjonto se bektibo suk pabe, gom pai, modur mone gore. Kintu hotte, যখন পাপের ফলে দিতে থাকে তাপ, tap mane jontrona. Tap mane hidi? Jontrona. যখন পাপের ফলে দিতে থাকে তাপ, তখন পড়িয়া দুঃখে করে সে বিলাপ। Bilap goronne noi manuj. O ma, ei ye hitte gollunge, iyen hitte gollunge, hiye eto duk pangotte, edok dhormo gorong, eto punyo gorong, hiye duk pangor, edokke bilap no goronne noi. Ei siyan hotte oi otide, otide te je pap gocche de siyan do no deger te o. Oi otit hono ekko jonomot je pap gocche ba iyo jibonot gocche se pholan enei te duk delli. Oi Sibuli broto hodabot agede bo. Otidor kormo shokti jabot boi thai somoy ole hottare suk dugot pelai sunnoni. Mane tui otidot kormo gocchoj, siyen ki jabot boi age, te somoy bo ecche, tui jodi gom kormo goroj, tahole suk dibo. Ar jodi bojong harap kormo goroj, tahole tore dugot pelebo hotte ede. Ei se hotte otitor kormo shokti jabot boi thai, somoy ole hottare suk dugot pelai. Te senotte olode kormo niyontron, sotorkota proyojon. Je kormo guri na keno, ami kormo tin bhabe guri, kayik bhabe hiyedi ai, hodadi, hiye hoda monedi. Manosik bhabe ami lobh guri, hingse guri, ogyan guri. Te hiyedi, muidi olode hidi, mije hoda, pijumme hoda, horgojje hoda, bed sristi guri dena sanye hoda, se kormo sristi guri. Ta hiyedi olode manye prani hotta goron, ta hiyedi olode manye poro paliyon, ta hiyedi olode prani hotta sur goron, ei tinan goron hiyedi de. Ei dokke gurinei mane kormo sompadon goron. Ta sini apato dristite hoito modur lage, ui hongotte gada buai de, apatoto gom lage, kintu poriname jekke eje, sekke tara kintu dukko prodan gore ai de. Ei senotte jara soseton manuj, ei pabore doriye manuj, te tara hintu biroto thanne ai de. Ui ek dagi do honne mui luge luge gorong, manye no degong para guri gorong. Senne ghotona ekkan hoda hong de. Mane loge gore hedokke guri loge, duri na tui hotta mui loge loge hiju hiju puo agong, ekkan hoda duri tobu ibi. Tobu bo hotte baba no dege para mui ekka siyere thang. Baba no dege para ekka mui mot thang. Tobu bo hotte ai. Baba no dege para ekka tengaun sur guri nejang, ekkan hotte ai, duri na udahoron dilung ai. Ei bepare ekko ghotona hoda hong. Ei ukko mattor agede rojare soniyong o. Ekko mattor tare soniyong ekko aro sposto obo tar. Jehetu dhormo hoda sunile jiyan suni siyan aro besi mane sposto oi, ar jiyan sondeho thai siyan aro ekka sondeho duribhuto oi, ar jiyan no jane siyan aro ekka jani pare, ne? Ta siyan hodanan olode dokke, ukko mattor te satro pore do, satro thedak ta sidu ai. Te se satro unor moddhe mane se mattochor olode ekko gabucche ji age. To se ekko dukki ai, toro ekko gabucche ji age do. Oh, te gabucche ji ekko age, te saide mo satro unor moddhe hubo besi medhabi, hubo besi gyani, mui sibette mo jibore bodim, te saide ai. Te mui hene sinim mo jibo na, iya, hubo gyani, hubo buddhiman, mui hene sinim, te hoide mor porikke gora poribo. Te sebeden ta satro unore dagi dugo olode, bole, "Satro lok, tumi mui mor ekko gabucche ji age, je besi siloban, dharmik, mui tare mo jibo dim," ten guri holode. Te hi gora poribo, hintu sotto age. Hi gora poribo? Te hoyede, "Emon ekkan jinis more ani di heba tumi sur guri, hintu tor beiyo no dege para, babeyo no dege para, mayo no dege para, hono jone no degon para. Sur guri ani di hebe. Hintu judi degonne mui siyan grohon no guri," mattochche holode. Ta sebeden, uttara sebeden, ta jibore pebatte bek satro uni udgrib oi jeyonnoi, de, ta tara hi gocchon, mattochche jehetu hoye, ta tara sebeden tara beyottun, babottun, mattun sur guri guri ani ani sebeden mattochchere donni gojede. Ta mattochche hi gore, je satrobo ane siyen alada guri thoide. Je satrobo ane siyeni alada guri thoide. Ta sur guri guri ane, de, ande ande bego sese ukko jibe bodhisotto amar sibe ai, se bodhisotto te hono hissu sur no gore. Hissu sur no gore te. Ta onno, iya, hon tare honne, bekkune do more ani dilak ki sur guri, posa ani dilak, iyen ubon jinis ani dilak, sona rubo ai, dana, sainne ai, moni mukta. Ta tui hitte no anili? Ta uttor dilo da, bole sar ole sar durin na de. Ar tui sur guri anibatte hoyoi. Ar mui do mui senotte no anong ya. Judi hono ekkan iye guri judi ana baje dide degon para guri mui ani dung ai. Sur guri anibatte hoyoi, sur guri aniye jinis mui no degong. Sur hare hoi. Te siyot bela hedokke, se dokko gada hoyede, "গোপনে করিতে কাজ সাধ্য আছে কার, যেখানে হয় পাপ সাক্ষী থাকে তার। গোপনে করেছি বলে ভাবে মূর্খ মনে, দেখেছেন কিন্তু তাহা বন দেবগণে।" Mane hotte, jiyot tui gopon guri de saj, siyot hotte gopon hissu nei hotte. গোপন সাধ্য আছে কার, তা গোপন কাহাকে বলে না পারি বুঝিতে, প্রাণী শূন্য স্থান নাহি কোনো পৃথিবীতে hotte de. না থাকুক অন্যে আমি রয়েছি যেখানে, প্রাণী শূন্য স্থান তারে বলিব কেমনে? Satro bo holode. Mui do agong hotte. Hodar hodar duri ruja, tottun bekkunottun, tottun, ta bebottun, ta mattun, ta somajjebottun, e tarattun sur guri hono ekkan jinis lolok. Lone loi te hotte mui sur guri anjong. Te iuno tumi hobor no pela de ai. Debota uni ole hobor pebak. Debota uni hobor no peleyo hotte, te do hobor pai. Te sur guri anjong de siyen. Ei je hotte, না থাকুক অন্যে, আমি রয়েছি যেখানে, প্রাণী শূন্য স্থান তারে বলিব কেমনে hotte. Prani sunno sthan hono nei hotte. Muiyo ekko prani noi na. Ei se hotte gopon guriya, gopon pap guriya, hono hotten nei de. Ei senotte olode pap bolte hono gopon nei, punyo bolte hono gopon nei. Siyan ekdin prokash obo, obo, hono jone no oleyo tui hobor pebe. Tui sur goror, hono jone hobor no peleyo tui gorotte hobor pebe. Tui harare mije hoda hoyos, hono jonore thogeleyo, hono jone hobor no peleyo tui hobor pebe. Ei senotte ole hotte gopon bolte hissu nei de. Ei senotte olode jiddur pare sabdan guri judi thei di oi, kayik, basonik, manosik bhabe judi songjoto, songjomota obolombon guri thei parle, tahole ami ei dhormo chorcha, dhormor achoron, obbas ini guri guri gele, tahole umile hotte bo gontobbo stolot ekdin ami lumi paribong de.